Hola muchachos, ¿cómo están? El día de hoy traemos esta hermosa figura de Killmonger de la serie de What If. Es una figura que de verdad yo quería mucho, porque la verdad es que yo no es que tenga muchos Killmonger y el único que tengo es el del MCU y este vendría siendo el Killmonger estilo caricatura. Ahora, el Killmonger que yo tengo del MCU no trae este estilo de ropa, trae la armadura de Black Panther. Porque la verdad es que el Killmonger que trae este estilo de ropa está pero muy caro y no voy a invertir en eso. Así que bueno, no me voy a alargar más para que vayamos con el video. Bueno muchachos, esta es una figura que yo la compré por Amazon, porque si no mal recuerdo es exclusiva de Amazon. Pero la verdad es que cuando uno compra desde la bodega de Amazon, ellos mandan la figura muy bien protegida, en muy buenas condiciones, o sea, se nota demasiado. Pero cuando son esas tiendas de tercero, normalmente a mí me ha pasado que llegan en muy malas condiciones. Incluso algo que a mí me gusta demasiado es que ellos la mandaron con esta caja, que vendría siendo la caja con la que a ellos le mandan la figura. Entonces la verdad es que la figura nunca fue abierta en sus bodegas, o sea, tal cual como le llegan, es como la almacenan. Entonces la verdad es que está muy bien. Así que bueno, voy a pasar a abrir la figura a ver qué tal se ve. Bueno, antes de pasar a abrir la figura, mejor vayamos a ver su empaque. Ya sabemos que estos empaques no son como lo eran antiguamente, que de verdad eran una maravilla, hoy día ya son una caja de cereal. Pero bueno, vamos a verlo. Por el costado tenemos distintas imágenes de la serie. Por este costado, una imagen de la figura que es más estilo render. Y por la parte de atrás también, esto es todo estilo render, por lo que se aprecia. O puede que sea una foto, pero la verdad no lo sé, porque todas esas luces y ese tipo de cosas, y como el brillo se puede agregar en Photoshop, ya no lo sé. Y yo no soy tan experto en esto. Algo que me gusta mucho es que trae esta lanza, que eso me parece muy bien. Y la pistolera a un costado. Ahora no sé si la pistola se saca o no, lo vamos a ver una vez saquemos la figura. Así que bueno, vamos a abrir la figura. Bueno, fui a abrir la figura y la verdad me di cuenta que viene sin scotch. O sea, no tiene cinta. Voy a pasar a abrirla nomás a ver qué tal. Bueno, como siempre, las instrucciones. Por la parte de atrás vienen los accesorios. Y la figura por la parte de adelante. Voy a pasar a sacarla porque la verdad no tiene mucha ciencia esto. Bueno, a simple vista la verdad es que la figura se ve muy bien. Tiene unos colores muy detallados. O sea, se nota mucho el contraste entre los distintos colores y eso lo hace ver brutal. La verdad es que me está gustando mucho el color, se ve sólido, no trae ninguna articulación a simple vista como floja, entonces viene muy bien hecha la figura. Estoy sorprendido porque esperaba una buena figura, pero no tanto. Y la cara sí se parece mucho a Killmonger, pero tiene todo el estilo de caricatura que estamos buscando en esta figura. Así que bueno, vayamos a sus articulaciones. La cabeza gira en 360 grados sin ningún inconveniente. Articulación hacia arriba y hacia abajo. Tiene muy buena articulación de cabeza. Articulación de hombro que gira en 360 grados sin ningún inconveniente. Le cuesta un poquito solamente por la hombrera, pero es un detalle, o sea, da la vuelta igual, sino que hay que moverlo un poco más. Esto es lo máximo que puede subir el hombro, que no es tan bueno, podría haber sido mejor la articulación. Algo que le extraño para hacer un Black Panther es la articulación de mariposa. Es verdad que no está con el traje de Black Panther, pero en sí el personaje es acróbata igual. Punto de articulación de bíceps que gira en 360 grados sin ningún inconveniente. Aquí empiezan los problemas. Hay dos problemas que vi ya en esta figura. Es que todas las articulaciones que traen son con punto de articulación a la vista, como podemos ver en el codo, que tiene dos puntos. Articula muy bien, o la verdad no de las mejores articulaciones, pero está bastante bien para hacer dos puntos, pero punto de articulación a la vista. Eso no me gusta tanto. En relación al pecho trae este tradicional punto de articulación de pecho, que es hacia abajo y hacia arriba. Es bien neutra la articulación. Trae articulación de cadera que gira en 360 grados sin ningún inconveniente. Algo bueno que trae es que aquí trae un broche, entonces si uno le quiere sacar toda esta parte, simplemente se desprende ya y la figura sigue estando bastante bien. Creo que esto también se puede sacar, la funda de este costado. Sí, se puede deslizar y terminar sacando, así que es una buena opción si es que uno lo quiere sacar y usarlo para otra figura.
o simplemente que la figura no se vea con esto. En cuanto a la articulación de las piernas, es el otro problema que yo veo, es que la figura viene muy abierta de piernas. Le pasa algo similar a lo que le pasaba a la figura de... no me acuerdo el nombre, pero la figura buff de la wave de Thor Love and Thunder, que vendría siendo, creo que Korg. Sí, así se llama el personaje Korg. Le pasa exactamente lo mismo, o sea, tiene estas piernas así de alicate que si uno las pone de esta manera, se empieza a abrir el personaje de a poco porque esa es su forma natural de tener las piernas abiertas y eso se ve un poco raro. Ahora, en cuanto a la articulación, sube bastante bien, no tiene ningún problema con eso. Trae 2 puntos de articulación en la rodilla y la vista también. Yo no sé en qué figura ya hemos visto esta pierna, no sé por qué, creo que la vimos en la figura de Bucky estilo Winter Soldier, pero no lo podría asegurar, tendría que ir a buscar la figura para poder verla, así que déjenme en los comentarios qué creen ustedes. No trae articulación de bota y con este estilo de figura perfectamente podrían haber aprovechado eso. Y el punto tradicional de articulación del pie, que gira en 360 grados, articulación hacia arriba y hacia abajo. La verdad es que la figura está bastante bien, no tiene tantas cosas malas. Voy a pasar a hacerle solamente el cambio de mano izquierda para ponerle las manos de estilo Black Panther y seguimos viendo la figura. Bueno, ya teniendo la figura con las manos estilo Black Panther, sí, yo creo que con estas manos le falta la articulación de mariposa para poder ponerla haciendo una pose no tan cuadrada que se vea como más acróbata o algo así, pero se ve bastante bien, o sea, no es una mala figura, se puede hacer igual, sino de que hubiese preferido que hubiese traído la articulación de mariposa. La verdad es que para mí todas las figuras deberían traer articulación de mariposa, ya que ayudan mucho en las poses que uno quiere ponerlo. Pero bueno, la verdad la figura está bastante bien, a mí me gusta así, así que por ahora no puedo decir nada en contra. Vayamos a la siguiente pose mejor. Bueno, y en la última pose de mano viene con estas 2 manos, que esto sí lo encuentro bastante mal, en el sentido de que en este par de manos el dedo del gatillo viene puesto en forma de una pistola o de un arma, entonces se nota demasiado que la mano estaba hecho para eso y no trae ninguna pistola ni nada por el estilo, entonces literalmente la figura viene con las manos puestas para un arma de pistola y no para tomar la lanza. Ahora, por la configuración de la mano puede tomar la lanza igual sin ningún problema, pero estas manos no están hechas para eso y no trae ningún accesorio de pistola, y eso debería haberlo traído, o sea, está el cinturón y todo, pero la pistola no se puede sacar del cinturón porque es un objeto completo, entonces eso trae un problema. Yo creo que voy a terminar sacando alguna arma de la figura de Winter Soldier, no estoy seguro, a lo mejor simplemente la dejo de esta manera, pero la verdad eso es un detalle que no me gustó tanto, porque si traen las manos con esa forma deberían haber puesto mínimo una pistola o algo así. Entonces bueno, la verdad es que la figura se ve bastante bien con este set de manos y la lanza, sí me gusta bastante, así que no sé de qué forma lo voy a dejar posado finalmente, pero este sería una buena opción también. Pero sí o sí esta figura va a ir a mi colección de What If. Ya se me están ocurriendo algunas poses un poco fuera de lo común y me parecen muy buenas. Así que si ustedes quieren ver ese estilo de pose van a tener que ir a nuestro Instagram. Y a ustedes si se le ocurre alguna pose en particular déjenlo en los comentarios y voy a estar sacando la foto y etiquetándolos si es que me dejan el arroba de su Instagram. Ahora, en relación a la colección de las figuras de What If, yo tengo todas las figuras por el momento, eso creo. Creo que no me falta ninguna. Y la verdad que yo a estas figuras, puede que no sea la mejor wave, pero yo les tengo mucho cariño ya que fue la primera wave que abrimos en nuestro canal. Y en relación al último capítulo de What If, nos vendría faltando esa Black Widow como estilo catastrófico, apocalíptica. La Gamora con la armadura de Thanos. Pero tampoco tenemos un capítulo de la Gamora con la armadura de Thanos. Yo creo que esas figuras van a salir con la wave cuando salga la nueva temporada de What If, que la verdad no recuerdo cuándo va a ser esa serie, pero también una serie que yo no sé, hay mucha gente que le gustó los What If, hay otras que no. A mí me gustó, pero siento que fueron demasiadas historias inconexas y que, por ejemplo, una de las que tuvo más aceptaciones como la de Spider-Man, Spider-Hunter, la verdad es que no aportó mucho en el capítulo final, entonces como que todos estaban ilusionados a eso y se notó demasiado el fanservice
pero no supieron encajarlo, yo creo. Y si no mal recuerdo, parece que les faltó un capítulo que no pudieron estrenar, que era el de Gamora, entonces estuvo con varios problemas esa serie. Y si no mal recuerdo, los problemas fueron por el tema del COVID. Volviendo a la figura está bastante bien, solamente tiene esos puntos en contra, que es el tema de las piernas, que están muy abiertas, punto de articulación a la vista, pero son detalles que bueno, uno los puede dejar pasar, así que bueno. Espero que les haya gustado el video, dejen su like, comenten, compartan con sus amigos y nos vemos en el próximo video.